Amen. Et on va passer directement à la parole de Dieu. Et aujourd'hui, un petit cours d'étude de la parole de Dieu et ki Dieu depoz dan mo leker dan la simplisite e ki nou kapav partaze azordi. Nou pou ouver nou Labib dan le liv de Genèse, le chapitre 1er, le verset 1er. Amen. Genèse, le chapitre 1er, le verset 1er. Puis, nou pou baz nou boukou azordi sur le livre de Genèse, le chapitre 3, le verset 6. Amen. E nou pou prosed koum sela e nou pou koumans la lecture de la parole, rann gras, nou pou fer lintrodiksion, epi nou rant dan le mesaz au nom de Jésus-Christ. E mo demann ke le Seigneur, le Saint-Esprit, li kapav depoz set verse e sa parol la dan zot leker. Amen. Kouma enn parol, kouma enn bon semans ki pou port so frwi. Amen. Au commencement, nou tou dir komansman. Commencement. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. La terre était informe et vide, et il y avait de ténèbres à la surface de l'abîme, mais l'Esprit de Dieu planait au-dessus des eaux. Le livre de Genèse, toujours le chapitre 3, le verset 6, ki nou pou reste aujourd'hui. Amen. Bien, seki ena enn plim, soulign li, parski nou pou res boukou sur cela aujourd'hui. Amen. La femme vit que l'arbre était bon à manger, agréable à la vue et propre à donner du discernement. Amen. La femme vit que l'arbre était bon à manger, agréable à la vue et propre à donner du discernement. Elle prit de son fruit et en mangea. Elle en donna aussi à son mari qui était avec elle, et il en mangea. Nou dir Dieu merci pour ce parole aujourd'hui. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur Dieu, mo demann de l'amour, de la grâce. Seigneur, mo pa pou kapav fer nanye san twa. Me sak personn ki la, Seigneur Dieu, ki zot kapav resevwar to parol e ki zot kapav, Seigneur Dieu, grandi pou to lev. Seigneur, ke set parol li kapav la bonne semence sur la bonne terre. Seigneur, met to parol dan mo labous. Let your words be like fire, and the people that listen be like really consumed, Lord God. E mo priye twa ki enn benediksion, Seigneur Dieu, pou ton pep, dans le nom de Jésus-Christ. E nou tou nou dir Amen. Amen, amen, amen. Get kikenn akote la, dir li, mo kontan trouv twa, me persevere avek Bondie. Amen. Gete, gete, gete. Pa bizin zot per, pa bizin zot per, pa bizin zot per. Amen. Voilà, mo pou fer enn ti introdiksion. Amen. E zot kapav swiv li, epi nou pou rant dan le mesaz. Kifer mo pe bizin fer sa introdiksion la, parski samem ki pou ed nou, pou nou kapav pli konpran mesaz la dan kelke minit. La première chose, c'est que le livre de Genèse, Genèse, c'est le livre ki nou apel, le mot Genèse, c'est un mot ki finn et ekri an ebre, kan nou sanz so langaz ki li vinn an franse, nou apel sa le livre de commencement. E zordi nou pou al get koumansman de tou bann koumansman. Amen. Et les choses, c'est que en hébreu, nou apel sa Bereshit, c'est-à-dire ki quelque part, ki veut dire, c'est le premier mot du Torah, premie mo Torah. Torah, ki ete sa? Tann mwa bien, nou pou rant enn tipe dan ebre azordi, pou zot kapav konpran. Zot trouve boukou de fwa mo pran referans avek bann lekritir ebre, e osi nou pran referans par rapor a bann rabi. Ki ete sa bann kikenn la? Se bann kikenn, bann Zwif ki etidie profondeman laparol de Die. Zot travay, se kwa? Se pandan enn zourne, zot kapav nek lir Labib pou trouve le sekre ki ena dan laparol de Die. Me zot konn enn lavans, se bann Izraelit sa. Savedir ke kelkepar zot konpran langaz de laparol de Die, kouma finn ekrir. Parey, mo pran enn lexanp, si enn dimoun, mo kapav al an Angleter, kouma mo tann enn dimoun koz an kreol, mo fini kone li enn Morisien. Si enn Morisien inn ekrir so langaz, ninport ki dimoun pa pou konpran sa. Se zis sa dimoun ki dan sa pei la ki kapav konpran li. Enn. Deziem, li konn le koutim de sa kiksoz. Akoz sa ke Labib, nou bizin interpret li koumsela. Bon, pa tro kas latet avek sa. Amen. Konsantre lor seki mo ena pou dir. Me de trwa kiksoz ki mo anvi azordi elabore, parski dan sa persepsion de bann kikenn ki etidie profondeman laparol de Die, ki mo apel zot bann rabi, se bann kikenn ki pas letan toulezour lir Labib, ki noumem, mo dir zot, pran momem, ena defwa nou pran bann referans ki bann la dir pou sa ouver nou lintelizans, pou ki nou kapav konpran. Ena kat soz ki bann la finn dir. Amen. Dans le livre de Genèse, chapitre 1er, le verset 1 à 2, li dir, au commencement, Dieu ti kre tou kiksoz. Apre sa, le verset 2 vini, li dir koumsela, kot la, la terre était informe et vide. E bann la finn dir ke kelkepar ant sa de verse la, tann mwa bien, li pou inportan, swiv mwa, pa kre distraksion. Ant sa de verse la, ena bann milion dane ant sa de verse la. Poukwa? Parski Die zame finn kre enn kiksoz ki inform e vid. Zot swiv mwa? Die toultan finn kre tou kiksoz. Dans le livre de Romains 1, verset 20, Li dir nou ki Die finn kre tou kiksoz parfe. Mo pa kone si zot deza get enn dokimanter lor bann zanimo, swa bann zafer souterin, swa bann zafer marin, se bann kiksoz ki vreman, vreman merveye pou nou trouv lakreasion de Die. Se enn Romin, li dir nou koumsa, kan Die finn kre, Die zame kre enn kiksoz lamwatie, swa Die kre enn kiksoz zis enn bout. Kan Die kre, Die kre a la perfeksion, parski nou ena enn Die ki parfe. Se lintrodiksion. Mintnan, la trwaziem soz, se ke pou ki Die, o verse 2, finn fer enn kreasion, enn rekreasion. Li kre, li rekre ankor, e ena kiksoz ki zot bizin konpran, ti bizin ena kiksoz ki pase omilie ladan. E laplipar de bann kikenn kapav dakor, bann rabi, bann kikenn ki etidie laparol de, mem bann siantis, bann la kapav dakor, ki ant sa de verse la, se la bout la mem la, kot Satan finn site, finn tonbe. Zot konpran mwa? Zot tou kone ki ti ena enn kikenn ki ti apel Lisifer, ti pe kondir ladorasion dan lesiel. Ariv enn moman, le pese finn et trouve e kelkepar finn et projete anba. E laplipar de sa, sa pou ed zot boukou, bann zenn, sa pou ed zot boukou. Boukou de bann siantis kretien selman, pa bann siantis ki pa kretien. Zot krwar ki kelkepar, pandan sa period la, ki ti ena bann dinozor lor later kot nou pe viv, e atraver lasit de Satan, kan Satan inn tonbe, finn kre lextinksion de tou kiksoz toutotour. Ah. Parski lasians kler inn prouve ki dinozor ti existe bel e bien. Mwa, mo krwar, mo pe dibout la, mo dir zot, wi, mo krwar dinozor ti existe, parski bann la trouv lezo, bann la finn detere, bann la, tousala finn existe, me kouma tou sa bann zanimo la inn mor, pou mwa, personelman, mo anvi dir zot enn kiksoz, se ke kan Satan vini, kan li desann. Le liv de Lik, sapit 10, verse 18, li dir, "J'ai vu Satan tomber du ciel comme un éclair." Zezi dir sa. Amen. E mintnan, pou mo kapav al delavan, mintnan, kan Satan finn desann, later finn et detri, Die ariv enn zour, Die finn pran sis zour pou rekre later. Amen. Ok? Nou tou nou kone, mo pa pou rant an detay, me azordi, mo anvi fer zot konpran ke Die pran letan pou kre. Tann mwa bien. Boukou dimoun nek dir koumsa la, "Eh, mo anvi enn sel kou vinn koumsa." Non, non, Die pran letan. Die, pou kifer Die finn pran sis zour pou kre tou kiksoz, mem lom, pou ki Die anvi pas enn mesaz a limanite, ki Die se enn Die ki li travay avek lapasians, pou fer nou konpran ki li travay dan nou lavi avek letap. Zot la mem? Die travay letap. Frer, mo pa pe trouv nanye arive. E pasians, kapav to dan to premie zour. E pasians, kapav to dan to deziem zour. E pasians, kapav to dan to trwaziem zour. Me selman kiksoz la pou arive dan to lavi. Persevere a tou bann kikenn ki pe atann enn repons a zot lapriyer. Persevere parski Die ena lemeyer pou zot. Amen. Me frer, kifer ou pe explik nou tousala, pou explik zot enn kiksoz, e nou pou al lor la, mintnan ki nou pou rant dan nou mesaz. Mintnan, kan Die finn rekre tou kiksoz, ariv enn zour ki Die ti kre lom e lafam. Tann mwa bien, mo pou donn enn ilistrasion, me li pa neseserman ki li parey. Me pou mwa, mo kapav krwar ki li la, kan Die ti kre lom e lafam, Satan ti la. Tousala mo rakont zot pou fer zot vinn ziska la. Poukwa? Parski mo kapav dir koumsa la, kan Die ti pe kre le zardin d'Eden, kan Die vini, li kre tou kiksoz, kan Die parle, Satan ete deza la sir later. Parski zot tou kone, apre lakreasion de lom, kisannla finn tant lafam? Sete Satan. Amen. Mintnan, ki mo pe rod dir zot kelkepar, se ke kan Satan ti la pe trouv Die pe kre lom e lafam, li trouve kelkepar kouma sa fonksione. Ok? Mintnan, avan ki mo al delavan, mo anvi dir zot ki de lavantaz ki Satan ti ena. Ok? Mo pa ankor titre le mesaz. Premie, se ke li ti dan lesiel e li ti konn le fonksionnman kouma lesiel ti ete. Deziem, se ke li trouv ki Die pe kre sa kreasion la. Li konn, tann mwa bien, pli inportan, mo souligne li, li konn lafebles de limanite. Zot la mem? Kifer, frer, ou pe gagn drwa dir sa, eski li biblik seki ou pe dir? Me kouma enn sel kou, kouma li ale, li atak lafam, li gagn li, bam! Mintnan, nou tou nou kone ke Satan ti pran le degizman d'enn serpan. Zot la mem? E ki nou kapav trouve avek serpan? Se lintrodiksion, zot pardonn mwa pou mo pe bizin explik sa pou sa kapav rant dan zot latet. Premierman, enn serpan, kifer li pran enn, Labib dir kouma le serpent était le plus rusé de tous bann zanimo. Me poukwa li pran laparans d'enn serpan? Parski enn serpan, regard bien, mo bien kontan get, akoz sa, ena defwa mo pran referans, mo bien kontan get National Geographic. Amen. Poukwa? Parski serpan, kan li gete, serpan zame atak enn sel kou. Si enn serpan ena pou atak enn, mo pran lexanp, pou rant dan legliz. Mo pran lexanp kelkepar pou pa seki pa pou rantre o nom de Zezi Kris, mo pran lexanp, ale, mo met li andeor. Li ena pou al par deryer. Kan ena pou pase, li pa pou rantre koumsa, li pou infiltre dousman, dousman, li pou ale. Li pou, le mo exak, li kamoufle. Zot la mem? Lerla ki li fer kan li kamoufle, Tann mwa bien, sa pou ouver zot panse de bann stratezi de Satan. Si Satan ena pou atak twa, li pou obzerv twa. Lerla li pou kamoufle, kamoufle, li ena kamouflaz dezanz lor li. Li pou ale, li pou res pandan de zour an obzervasion. E kan li res pandan de zour, li pou pozisionn limem dan enn fason, e mwa, mo vreman krwar ke lafam ti pe ale vini toulezour lor mem sime, li res enn pozision, lerla li veye, lerla li, mo kontan sa mo la, strike right in the middle. Savedir ki kan li pase, li donn li enn kiksoz ki bizin dan sa moman la. So moman ti presi, li kone ki li pe bizin dir e li kone ki li pe fer. Zot amen? Amen. Ki pe fatig nou latet gramatin. Ok? Li kone ki li, dir Satan kone ki li pe fer. Me azordi, mo anvi, mo met le thème de notre message aujourd'hui. Et le thème de notre message aujourd'hui, c'est la faiblesse de l'humanité. E zordi, nou pou al gete kifer nou rakont nou tou sela pou fer zot konpran ki Satan ti fini obzerve. An regardan Satan, an obzervan, mo kontan fer li, mo apel sa enn retrospektiv. Nou rant, nou rant par deryer, nou reswiv, nou gete koumsa mintnan ki li fer. An obzervan Satan, se exakteman taktik foutbol. Akoz sa, frer avek mwa, ou konn sa. Nou obzerv ladverser, nou konn so pwin for, lerla nou atak li dan so pwin feb. Zot konpran mwa la? Ale, riy mwa, dimans gramatin la. Swa kouma dir kelkepar, dir, frer Irving, ki ena legliz zordi, sort lot planet, bon, si li vini. Seki mo pe dir, nou pou obzerv li e nou pou al konn le febles de limanite. Mintnan, avan ki mo al delavan, nou pou al konpran enn kiksoz. Si mo konn sa febles la, zot pa krwar, mo pran enn exanp, mo pran enn exanp. Ok? Fer kouma dir, mo madam kone, mo pran enn exanp, ki mo kontan manz Kentucky. Si mo pe tann mwa bien, enn dialog sa. Ok? Pa get mo madam traver, enn dialog. Li kone mo kontan manz Kentucky, dayer mo pa tro fame bann zafer manze, manze. Ok? Li kontan, li kone mo kontan manz Kentucky, kan mo pas dan Port Louis, ena fwa mo bliye li, mo swiv Kentucky, mo ale. Ki li pou fer? Dir mwa ki li pou fer. Li kone, fer kouma dir li kone mo febles sa. Ki li pou fer? Nou pas enn lot semin. Wi, mwa mo trouv li inpe pli sinp. Avan li sorti, li tir enn pins lor lakord. Dan lakaz, kan mo pe pas kot Kentucky, li pez mo nene koumsa. E kan mo pase, li pa pou afekte mwa. Savedir li konn mwa e li trouv enn solision pou mwa. E zordi, nou pou konn le febles de limanite. Kan nou pou konn so febles, nou pou atak li. Mo apel sa right at the root. Nou pou rant o komansman, Bereshit, le komansman. Nou al konn febles de limanite, nou atak li la parski pa bliye. Eklesias 1:9, tou seki ti ete pou revini. Nou al rant lor so komansman e nou atak li kot li ete. Trwa kiksoz, nou tou dir trwa kiksoz. Amen. Trwa kiksoz, se ke li dir, zot repet sa apre mwa. Bon à manger. Amen. Deuxième, agréable à la vue. Précieux pour ouvrir l'intelligence. Gard sa trwa pwin la. Bon à manger, agréable à la vue, précieux pour l'intelligence. Nou pou res lor sa trwa pwin la zordi. Nou koumans par premie. Amen. Li dir bon à manger. Nou tou dir yam yam. Se febles de limanite. Frer, ki ou gagne? Ok. Matthieu 24, 37. Ainsi sera-t-il à l'avènement du Fils de l'homme. Les gens, gnam gnam, doum doum. Comme au temps de Noé. Bon, mo pa kone a ki sela se fait-il, me zot trouv enn dimoun plonz legliz par enn program. Mo koz an zeneral, nou ape fran. Amen. Le faiblesse de l'humanité, pardonne-moi, se pa set legliz, mo koz an zeneral. Zot tou dakor ki bat bis enn lamod sa? Nou fran, bizin fran, nou bizin atak lasours problem la kot li ete la. Amen. Nou atak lasours problem. Zot kone, ekout mwa, mo pena nanye. Nou bizin, ekout mwa, mo pa enn extremis. Konbien dimoun kone mo enn extremis dan set later la? Aki zot tez la zame. Nou pa bann extremis. Nou pe ouver nou lintelizans. Zot gagn drwa manz dal pouri, zot gagn drwa manz roti, zot gagn drwa, li normal, ou gagn drwa al enn bon restoran. Pena, mo pa pe koz sa, mwa. Mo pou vinn lor enn pwin, me selman mo bizin ouver lintelizans pou kapav konpran. Mo bi se pa manze, bwar, hein. Me selman ena bann dimoun, zot trouv bann dimoun pey enn biye al manz manze dan Lenn. Zot anvi gout lekiltir. Zot anvi al, tann mwa bien, sa pou fer zot lintelizans. Zot anvi al manz skorpion dan Lasinn. Manz serpan dan Lasinn. Manz enn lot zafer, pe gagn koronaviris. Zot anvi dekouver. Bon a manze. Amen. Mo pwin mintnan, tann mwa bien, mo pou transpoz mo pwin, mo pou ale. Mo bi, ekout mwa, ale, zot anvi manz enn bon manze, mwa, mo gagn drwa, mo manz enn bon manze. Ah, me zot pe get mwa traver aster. Gagn drwa. Zot gagn drwa manz enn bon manze? Zot gagn drwa apre legliz al manz enn Kentucky? Mo pa anpes personn, hein? Zot gagn drwa manz enn bon pla? Ale. Zot gagn drwa. Ok, mo pou vinn inpe pli o profon. Me selman tann mwa bien, sa pou ed zot boukou. Les sources de beaucoup de maladies aktielman lor later, li vinn bon a manze. Defwa, mo ti pe koz ek mo bann zanfan, mo dir, tou kiksoz ki pa bon a labous, bon pou to lekor. Mangoz, lalo. Mo tann kikenn fer. Tou kiksoz ki pa bon pou labous, ti raita. Li bon pou, li lapers. Delwil bwar. Erezman, bann zanfan pa konn delwil bwar. Ti pez nene bwar delwil bwar alepok. Komie kone bann ansien, zot bwar delwil bwar? Mais ce sont des choses pas bon à la bouche, mais bon pou lekor. Burger, sosis. Me eski li bon pou lekor? Zot amen? Amen. Savedir ke Die apel nou, dir nou amenn enn kontrol lor seki nou pe manze, nou pe bwar. Amen, dir nou amenn enn kontrol. Savedir pa tou kiksoz ki bon, bon a manze. Zot amen? Mo anvi transpoz sa dan enn lot dimansion. Swiv mwa, mo bizin koz sa. E mo redir, nou pa bann extremis, ou gagn drwa manze, me met enn kontrol. Mo pa pe koz la, mo vinn. Pa tou kiksoz ki nou apel, tann mwa bien, pa tou kiksoz, par rapor o gou, li pa neseserman dan mo sans. My sense, trouve. Mo explik zot. Zot ena trouv enn dimoun pran enn ladrog, ki li dir, "E, tann mwa bien la, pran enn ladrog," e ki li dir, "E, to'nn gout sa?" Me mwa, trouv dimoun la pran ladrog la, gout sa dan so labous, mwa. Li fer sa? Non. Me pa savedir lalang. Pa savedir lalang. Li pe rod osi dir, bon a manze, le gou osi, li vinn donn nou anvi. Fer boukou atansion. Gout sa ta, bat dan latet. Nou aprann bat dan latet, met dan labous. Non, li pa vinn de sa, me konsom li, pa neseserman li vinn dan nou sans. Me azordi, regard ki bann la dir. E to pran sa, to rant dan bann extaz. Bwar sa labwason la, mo dir twa la, ziska gramatin, drese partou. Lalkol la, 50 poursan. Goute. Bon a manze. E lediab azordi pe servi sa. E bann zenn, bann kamarad dan lekol pou tous zot ledo, "E, sey sa, bon net sa. To gagn sa, to gagn extaz sa, mo dir twa, to pa pou desann lor planet bwar sa aster la." Lediab, fer boukou atansion. Pa zot pe get mwa, Bondie. Amen, amen, amen. Dir non. Non. Dir non. Non. E dir non. Non. Fer atansion. Nou tou dir bon a manze. Bon a manze. Pa tou kiksoz ki ou trouv korek, ki ou nek konsom li. Se bon? Ok, zot la, bann zenn, se matin? Amen. Ok, fer boukou atansion a lekol e sirtou, just download it from heaven. Get zot frekantasion bien, sa vinn dan nou domenn di travay. Kan ou pe frekant bann dimoun, bann la defwa pran bann kiksoz, met dan zot labwason ki zot pe bwar. Pou mwa, personelman, mo anvi dir tou bann kiksoz, a tou bann zenn ki la, gete kisannla ou frekante, parski nou ena bann longer davans lor zot, e mo anvi dir zot enn zafer, pa mal pran li, please. Sa si mo pa enn extremis, me pa mal pran li. Pou mwa, personelman, tou kamarad kamarad. Amen, amen, amen. Ale get mwa traver. Zot bizin konn amenn enn serk otour de zot, ki zot fer bann dimoun konfians rant dan sa serk la. Amen. Enn vre kamarad zame pou met ou dan trou. Amen. Enn vre kamarad pa pou fer ou fime. Enn vre kamarad pa pou fer ou bwar. Enn vre kamarad pa pou partaz ladrog avek ou. Si vreman li enn vre kamarad, li dir, "Les mwa momo, me twa to bizin li." Amen. Si li enn vre kamarad, hein. Kifer li pe dir twa, "Ey, gout sa ansam ar mwa." Li ena enn rezon ki li pe dir twa fer gout sa ansam ar li. Zot kone kifer? Dir, si li mor, to osi to mor ansam ar li. Li sinp. Kifer to bann kamarad dir twa, "Ey, kit to madam, nou al fer enn letour dan restoran"? Li ena rezon, li ena 50 roupi dan so pos. Si ti ena pou ale, me al tousel, to anvi bwar, ale twa. Ki to bizin ris mwa? Tan to pey labwason, pey gagna. Ekout mwa, mo pe fran dan set legliz, pardonn mwa. Parski laverite pou triyonfe. Amen. Me nou bizin fran. Samem larzan ki zot ti pou al depanse, bann misie swa bann madam dan set legliz ki ena bann zanfan, samem larzan ki zot ti pou al depanse, depanse lor zot zanfan, e zot pli sir pou ena enn bon rannman, parski kan to pou lor lili lopital, telman to manz gagna, e to lefwa inn vinn, kouma dir, mo pa le dir. Sa kamarad la, li bizin al res dan lopital, mo aste enn boutey Lucozade pou twa, mo done, apre bye bye. Apel sa an langaz morisien, bye bye Charlie. Bon a manze. Zot trouve kot bon a manze amenn zot? Amen, amen. Li inportan. Mo pa dir zot pa frekant kamarad, me kone kisannla to frekante. Amen. Si enn kamarad pe donn twa so sigaret pou fime, poz enn kestion. Si vreman li ti kontan twa, li pa ti pou fer sa. Amen. Amen. Zot kone kan mo asiz atab, lor latab pou mwa mo manze. Mo pa get pou mwa. Mo gete sipa mo madam ek tou mo bann zanfan, zot pla ranpli. Sipa ni mwa mo pa manze, me madam bizin manze. Amen. Zot la mem? Amen. Se lafason ki kan zot pou kone kan bann dimoun otour de zot. Amen. Si pou tir ou kas, mo pa kone, si ou montre mo papie, pena ladan. Mo pa kone a ki sela li adrese. Me selman mo pou dir zot enn zafer, inn ariv ler pou grandi. Amen. Inn ariv ler pou grandi. Amen. Amen. Deuxième chose, deuxième chose, il parle de bon pou lizie, agréable à la vue. Bon pou manze, bon pou lizie. Amen. Maintenant, suiv-moi, mo pou rant enn tipe an profonder la. Zordi, zot kone ki sa pe fer boukou di tor o mond e mem a zanfan Bondie. Mo pou vinn lor la. La première chose, lizie fer nou batir enn lakaz pli meyer ki nou vwazin. Li ranz enn gran lakaz, to get sa dekor ros divan la. Li, li met ros divan, met ros partou. Nou dir lizie. Zot la mem? Amen. Mo retourn par deryer, mo gete la. Bon a manze, nou gete, agréable à la vue. Amen. Deziem, lizie fer twa aste enn loto pli nef ki to kamarad kan to pena kas. Come on. Parski li, to pe trouv li gramatin, li mont so bike, li met aircon, pourtan ena vantilater ki pe roule. Nou pou get laparol la. Trwaziem. Nou tou dir lizie. Lizie fer twa komet ladilter. Amen. Amen. To madam nepli zoli, sa to misie nepli zoli dan lakaz. Kan to pe ale, e pa zis sa, zis sa, ler enn loto pe pase, li pe met enn zoli lamizik romantik. E pa zis sa, divan nek soufle, so seve nek louvri. Enn fler nek sa, lopie nek vini, nek desann, koumsa. E zis sa fler la, ziska ariv kot so latet, li kase, li fane, koumsa. Waw! Lizie. Lizie. Amen. Li lor papie, mo pou dir zot li. Zot komie bann zenn fer bann move, move, move swa. Zis akoz li dir, mo pe rod enn zoli 35, swa mo pe rod enn zoli dom. So lizie ki zoli sa la. So lizie ma dir sat. Kan sat tir so grif apre maryaz. Me la ou pou dir, se pa so grif sa, so lizie ki zoli. Et tes yeux sont bleus comme la mer vague. Vaste, je vois la pénétration de l'autre univers dans tes yeux. Ou enn ti mama ou gete la. Se pa lizie ki ou pou kontan, swa kiksoz ki ou pou kontan. Bon, rant anba lili, dir, mwa ki mari dan lakaz, li pe kriye anba lili, se mwa. Kan ou trouv sa bann kiksoz la, dir trouve, gete. Boukou de bann zenn get lafason dabiye. Rod enn zoli 35, mo ti aprann sa bien, bien zenn. Enn tonton ti ansegn mwa sa, mo respe li ziska zordi. Li dir mwa, sa enn zoli ki to pe gete zordi, Sa enn zoli pou met la dan trou demin. Parski kan to fini marye, to pe amenn to lavi, twa. Sa zoli ki to gete la, lezot ti pou get sa zoli la. Ler kouma pou met lame dan to panie pou tir sa dizef gate la. Se pa zoli ki bizin gete. Se pa labiyman ki bizin gete. Bann zenn, se leker. Doup, doup, doup. Leker. Amen, amen, amen. Parski mo pou dir zot enn zafer, labote pase. Sa kan mo ti ri ek mo madam, mo ti badinn ar li. Petet si enn zour mo perdi mo ledan, to pou touzour kontan. Taler zot, li pou reponn zot taler. Mo dir non. Mo ti badinn ar li. Amen. Eski si enn zour ou perdi tou ledan, eski sa dimoun akote la pou touzour kontan? Amen, amen. Amen. Pou zot linformasion, mo ti enn, avan mo marye, mo ti enn katastrof dan manier abiye. Personn pa dir mwa felisitasion, frer. Amen. Me avek letan, it builds. Amen. Li bati. Amen. Pa get sa, get leker, get leker, bann zenes. Boukou lansegnman zot gagn. Amen. Parski li pou vey zot o fil, o grin, la, se Amen, amen. Mwa, frer Diana. Frer Diana, enn tipe pli gro, mwa enn tipe pli. Nou pas tou an... Amen. Amen. Nou kontigne. Amen. Regard ki li dir le liv d'Ecclésiaste, chapitre 1er, le verset 8. Mo kontan sa, mo extra kontan sa, Ecclésiaste. Nou ouver li, nou ouver li, nou ouver li, Ecclésiaste 1, 8, Ecclésiaste 1, 8. Zot kone, mo pe get sa, mo pans enn zafer. Dan 10, 5 minit, nou termine. Mo pe get sa, mo pe pans enn zafer, lot fwa la. Proverb, Ecclésiaste. Zis apre sa, mo kontan sa verse la, de soz ki ti pase, zis enn verse avan fini ekrir sa. Boukou de fwa nou lir, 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 me nou pa trouv li. Fode Lesintespri ouver nou panse, nou lintelizans, pou nou kapav trouv sa. Regard ki li dir, li extrem inportan. Ecclésiaste chapitre 1er, le verset 8. Toute chose se fatigue au-delà de ce qu'on peut dire. L'œil ne se rassasie pas de voir. Lizie pa pou aret, lizie pa pou aret trouve. Zot la mem? Ecclésiaste 4, 4. Si enn dimoun, silvouple, si pandan set semenn nou pe rant enn semenn de zenn e de priyer, etidie sa liv Ecclésiaste, pran letan, lir liv Ecclésiaste toulezour. Sa li pou ouver ou panse pou kapav konpran. Regard Ecclésiaste 4, 4. Get ki li dir. Li dir, j'ai vu que toute peine et que tout succès d'une œuvre ne sont que jalousie de l'homme à l'égard de son prochain. Mo redir, c'est la jalousie de l'homme qui pousse l'homme pou al fer bann progre. Kot li koumanse? Come on. Kot li koumanse? Ar lizie. Mintnan, nou va get lizie la kot sorti. Mo la dir mwa, mo met enn lizie kot to manze, to pa kapav manze. Sa, ofet, pou et fran avek zot, pou lamour de Die. To met lizie, to met lizie, mo fini rann gras. Mo pa gagn nanye, ni diare, ni nanye. Okontrer, to met lizie, mo manz pli bien. Ena kretien dir, atansion, met lizie lor mwa. Non, non, non. Pa gagn traka. Mo dir lizie kas feray. Mo dir mo lafwa ki kas feray. Amen. Amen. 1 Jean chapitre 2, verset 16, 17. Mintnan, nou pou trouv lorizinn lizie la kote e kouma nou apel sa dan laparol de Die. Amen. 1 Jean 2, verset 16, 17. 1 Jean chapitre 2, le verset 16 et 17. Mo kapav fer lalektir de laparol. Amen. Amen. Car tout ce que est dans le monde, la convoitise de la chair, la convoitise des yeux et l'orgueil de la vie ne vient point du Père, mais vient du monde. Nou pa kont enn dimoun fer progre. Me li mal, si ou pena larzan pou fer progre, parski ou vinn pli meyer ki ou kamarad, la li enn pese. Zot la mem? Ou pe rod marye ek enn garson swa enn tifi pli meyer ki ou kamarad. La li vinn enn pese, mem ki ou pou fouy enn trou pou rod la. Res dan lasinplisite pou mwa personelman, mo dir zot. La convoitise des yeux, c'est un péché. Regard, nou vini. Bon à manger, agréable à la vue. Pou mwa, personelman, kouma ti pe koz avek Job, si mo pa tronpe, Job 37, pandan lasemenn, mo ti pe lir sa. Job dir koumsela, bann-la pe koz ar li, Job dir koumsela, mo pa'nn finn zet lizie lor okenn vierz, okenn madam ni... C'était l'intégrité de Job. L'homme intègre et juste. C'est-à-dire, Job ti ena enn kontrol lor so bann sans. Fer boukou atansion. Savedir nou bizin enn kontrol. Nou vinn bon à manger, goute, nou bizin fer isi. Non, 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 nou abstenir. Bon à voir, convoitise des yeux, nou abstenir zordi. Mintnan, nou pou al get la troisième chose aujourd'hui et nou pou termine. La troisième chose, c'est précieux pour ouvrir l'intelligence. L'intelligence. Mo termine sur cela, et c'est exactement ouvert. Suiv mwa, catch with me, parski mo pou rant dan zafer inportan. C'est exactement sa ki lemond pe tourne aktielman. Frer, me ki ou pe rod dir? Li sinp. Mo pran lexanp. Labatay lor later pe et fe pou sa aktielman. Pou ki zafer? Ouver lintelizans. Mo vinn lor la, mo explik zot enn ti moman. Ena enn Oscar ki bann-la done, mo apel sa Nobel Prize, pri Nobel. Tou bann nouvo dekouvert e tou bann kiksoz inovasion ki amene, e sa bann, ena boukou dimoun anvi zot lintelizans ouver. Konbien dimoun, mo pran lexanp, aster-la pe reserse, ouvrir lintelizans, pe reserse enn pilil kouma ou bwar, ou ti kapav gro vinn meg enn sel kou? Pe reserse. Konbien dimoun pe ankor pe rod bann resers aktiel par rapor a sa remed de sa viris la? Pankor gagn remed la. Savedir ke lemond aktielman pe ankor pe tourne, bann-la pe rod kelkepar, tann mwa bien, enn lot zafer mo anvi dir, konbien pei mondial ek bann gouverner mondial aktielman pe rod enn misil nikleer ki kapav aneanti lemond dan enn fraksion segonn? Kouma li gagn sa, li deklar sa, tou dimoun met azenou devan. Li dir koumsela, mo'nn resi dekouver enn zarm de nanoteknolozi. Nanoteknolozi, se bann molekil ki kelkepar, kan li gagn kontak ek... Mo pou al perdi si mo rant ladan. Li pou al gagn kontak ek enn lot molekil, li manz sa molekil la, li detrir li. Zot la mem? Wi. Mintnan, si kelkepar, ki pe arive dan sa, samem ki pou vinn le dernie tournan? Bon, mo kapav pas enn mesaz, mem devan kamera, mo dir zot. Pou mwa, mo trouv li koumsa, mo pa per pou dir li, parski mo kone ki mo dir. Mwa, mo trouv li koumsela. Fo pou pez bann mo, pou mwa dir mo pa sort an deor kad. Mo trouv li koumsela. Enn pei, mo pa pou nom le pei. Bann-la pa vinn avek mwa pou met mwa deryer enn plas. Mwa, mo trouv li enn pei, li relas enn kiksoz. Mo koz li bien vag, tou dimoun kapav konpran. Kan li relas sa kiksoz la, kelkepar tou dimoun, li koumans afekte lezot dimoun. Pandan ki li pe afekte lezot dimoun, li, li fini amenn li lor kontrol. Anmemtan ki sa pe afekte lezot pei, li ki li pe fer, li pe travay lor enn Bitcoin. Li pe travay lor enn sistem moneter ki pou kontrol lemond. Regle problem touzour, twa, mo fini dan mo pei, li, ya pa sa. Regle problem, parski mwa, mo fini amenn tou an lord, mwa. Depi twa, to pou regle problem ki pou pran 1 an, 1 an edmi, mwa, mo pe kre enn sistem moneter ki mo kas pou kontrol lemond. Se exakteman sa ki la. E le Bitcoin pe vinn plis ki ero. Kan li pou fer sa, li pou vann enn lartik ki tou dimoun bizin met zot zenou anba, dir koumsa, ok, tok, tok, tok. Kontrol lemond, bon pou ouvrir lintelizans. Zot inn deza trouv konbien kretien? Zot pre? Just download that from heaven. Li dir kouma mo kit legliz, mo ale, parski laba pli bon, parski laba montre tou demon kouma sa se roule. Bon pou ouvrir, hein? Lediab li rize. Laba ki ena mirak laba. Pa pe kone si pa vre, si pa fos. Deza ariv sa. Tann mwa bien. Mo termine, le mesaz finn termine. Sa pou ed zot boukou. Tann mwa bien. Enn fwa, ti ena enn kikenn ti pe fer bann gran mirak. Sete an Afrik. Tann mwa bien, mo vinn lor la. Mintnan, ariv enn zour, kot kouma dir, kelkepar, telman so bann mirak ti boukou, tann mwa bien, bann-la finn expoz enn madam mwatie ni, ki dir ki li delivre d'enn kanser, li mwatie ni, bann-la pe met li lor enn kamera, pe dir enn gerizon sa. Me pa tou dimoun ki manz bann boul parey. Bann-la dir, wi, gerizon. Bann-la koumans fer resers, bann kikenn koumans fer resers, bann misioner koumans fer resers. Kan al get li, parski li pa vinn de Die pou met enn dimoun mwatie ni lor telefon, apre li geri li. E ou la, Bondie, oh. Par deryer pe montre enn portre, me par deryer ki pe fer? Pe fer lakonvwatiz dezie. Bann-la fer resers, kan fer resers, bann-la rant kot misie la, misie la fer invokasion de bann vodou. Lerla li fer bann mirak par rapor a sa. Pa galoup deryer mirak, peuple de Dieu. Amen, amen. Regard ki li dir, laparol de Die. Li pou fer bann mirak mem pou desevwar bann eli. Fer boukou atansion. Si ou galoup deryer mirak, ou pa pe galoup deryer Die. Me si ou galoup deryer Die, ou gagn mirak, ou gagn prosperite, ou gagn labondans, ou gagn... Amen, amen, amen. Galoup deryer Die. Amen. Cherche Dieu. Frer, fer mirak laba. Ou kone ki ou enn masinn a mirak oumem. Amen. Ou enn kikenn ki ou kapav fer boukou de soz, me si ou dibout lor parol la, ou exers lafwa. Zot la mem? Et mo termine sur cela, le livre d'Ecclésiaste, chapitre 12, verset 8, ki dir, tout est vanité. Tou kiksoz vanite, pena nanye interesan lor later. Et aujourd'hui, mo termine sur cela, la conclusion, mo finn osi met Ezekiel 18, verset 30, kot li dir nou detourn nou, detourn nou du péché, sove du péché, met nou apar. Amen. Et mo termine enn kiksoz, mo termine sur cela. Enn pli gran lerwa. Ok? Enn pli gran lerwa ki kapav existe. Lerwa la ti ena 1000 madam. Al konpran ki mo pe dir ou. Li kre lapli gran, ziska larenn de Seba finn vini dir sa, mo donn to sazes. Me zordi mo trouve, me mo pena nanye a dir. Ziska so tronn ti an ivwar. Al konpran ki mo pe dir ou. Li posed tou kiksoz, li ena kas an abondans, li ena lasazes, li finn ekrir le liv Ecclésiaste. Cet homme finn dir comme cela, tout est poursuite du vent et vanité. Li dir, mo donn mo leker pou fer lafoli, mo asiz ar divin, mo bwar. Li dir sela, li Ecclésiaste, vous trouvez. Amen, amen, amen. Li dir, mo pa'nn anpes mo leker fer seki ena pou fer. Me alafin di kont, mo dir zot enn kiksoz. Tousala, sorry l'expression, pardonne-moi, avek enn konklizion, n'est rien. E li dir o sapit 12, me dernie ler, dir koumsa, pa bliye ki enn zour, tou nou bann mouvman ki nou fer lor later, nou pas an zizman. Sa ki inportan. Amen, amen. Amen, peuple de Dieu. Amen. Trwa kiksoz. Trwa soz. Ale, ale, ansam ar mwa, nou termine, nou termine, nou termine. Bon à manger, agréable à la vue, précieux pour vers l'intelligence. Amen. E Zezi Kri dir enn dernie konklizion, mo termine. Li dir, celui ki pou resevwar le royaume de Dieu kouma enn sa bann zanfan. Ou konn enn zanfan, ou dir li koumsa, sa bon mwa, li dir wi, bon mwa. Dir li sa enn plim rouz, kan plim la nwar, li dir ou sa plim la rouz. La simplicité d'accepter ki Dieu dir sinp. Amen, amen, amen. Zot kone lavi kretien, li pa nanye difisil. Lavi kretien, se osi sinp. Zis krwar, zis sa, papa. Amen, amen, amen. Si mo kapav dir enn mesaz dan 1 minit, se sa. Bonjour tout le monde. Dir mwa. Bonjour. Soyez bienvenus dans le nom de Jésus-Christ. Zot kone la simplicité de la vie chrétienne. Écoute ça. Et on se revoit après. Amen. Mettons-nous debout. Amen.